Saartehääle toimetus on tegemas lugu kaherattaliste kevadhooldusest ja kuna mina olen ka juba ütleme niimoodi aastaid tsikliga sõitnud ja mina olen selline mees, kellele meeldib teha kõik võimalikud hooldused ja remondid ise kodus ära, just et ise nagu õppida ja juhul kui peaks kusagil mõne reisi peale midagi juhtuma, siis saan alati ka ise hakata asju korda tegema, et ei ole kohe pea laiel otsas, et mis ma nüüd tegema pean. Ja lühidalt ratast ka, tegemist on vana Honda Transalpiga. See ratas on aastast 1988. Mina olen sellega sõitnud siin kusagil, ma ei tea, 6 või 7 aastat juba. Ja tegemist on selle mõttes ikka tõepoolest väga vana rattaga, 35 aastat juba. Ja olen selle rattaga teinud ka mõned sellised pikemad Euroopa reisid. Olen käinud üleval Nordkapis ära, siis sõitnud mõõda nii-öelda Põhja-Norrat täitsa läände välja ja siis lõunapool on ka käidud. Nii et päris mitmeid erinevaid Euroopa riike see ratas minu all siis näinud on ja tegelikult mitte kordagi ei ole mitte ühtegi sellist suuremat tehnilist probleemi selle rattaga juhtunud. Aga kevadhoolduse juurde tagasi tulla, siis mis minu tänased plaanid on? Kõige põhiline asi, ma arvan, ongi kevadhoolduse käigus vahetada ära tsiklil õli. Ja siis teeme siin väikese tiiru ka, et vaatame, mis siin teha on. Sellest õlivahetusest on ka muidugi niimoodi, et on räägitud sellest ka, et tsikli õli vahet ära pigem sügisel, et kui sa jätad ratta talveks juba seisma garaaži, et siis võiks ta pigem jääda seisma siis värske ja puhte õliga. Aga no, ma olen olnud sügisel nii-öelda laisk, on see õlivahetus jäänud tegemata. Nii et teen selle nüüd praegu ära. Ja muidugi minu ratta puhul on see teema ka veel, et kuna tegemist on nii vana masinaga, seda õli kusagilt vaikselt kaob ära ka, siis ma tegelikult valan siia ka nii-öelda hooaja jooksul kogu aeg värsket õli peale, nii et päris sellist vana õli mul mitte kunagi siin tsikli sees ka ei ole. Nii, aga kui me teeme tiiru võibolla kevadel esimesena, et vaatame üle, mis me siin näeme, muidugi üks lapiga puhteks ajada tolm pealt maha võtta, ja vaatame rehve. No minu tsiklil on muidugi sellised natukene karvasemad rehvid ka peal, mis nii-öelda kusagile kulumis minimaalse piirini nagu välja läinud ei ole, kuigi minu mõttes, kui ma sõidan kusagil metsas ringi, siis tegelikult on tegemist juba kulunud rehviga, aga sellega vabalt kannataksin ühe suve, ma arvan, veel ära sõita, kuigi pigem võibolla mina endale siit hakkaksin ka uusi rehve vaatama, aga neid ma täna küll vahetama ei hakka. Ja kui vaatame siia esimesi rehve ka, siis see on juba rohkem kulunud ja nagu näha on, et siin on ka sellised mõrad nagu sisse tekinud, nii et see küll nagu väga hea asi ei ole, et see esimene rehv tuleks kindlasti sel hooajal pigem siin alguse pool juba ära vahetada, eks see muster on tal ka juba üsna niimoodi ära kulunud ja kasutan mina enda rattal siis Mitas E07 rehve. Siis muidugi võiks vaadata, et klaasis mingisugused mõrasid ei ole, siin ei paista midagi, sellega on nagu kõik hästi. Ja üks töö, mis mina olen siis juba ära teinud tegelikult rattal, on see, et ma panin aku peale, siis ma sain just garaasist välja ka sõita. Akuga on muidugi erinevaid lahendusi ka, et mõni jätab talveks aku peale, jätab sinna sellise nii-öelda targa laadi otsa selle, et see aku laeks terve talve läbi siis, kui tal just vaja laadida, et laadi saab sellest ise aru. Mina olen teinud alati niimoodi, et võtan aku ikkagi siin sügisel maha ja viin ta tuppa nii-öelda ära, et oleks see soojas temperatuuris, kuna mul garaas on külm, siis akul pigem ma arvan, et soojas peab paremini vastu. Ja tsikli aku ka selline, ma arvan, et 5 aastat võiks ikkagi vastu pidada. Ja muud ei olegi, panin aku peale, klemmid külge ja sõitmade läks ka ja mis need peenemad lisajuhtmed mul siin on see, et ma olen siis nii-öelda sigarite süüte ja voolu endale siia ülesse toonud lihtsalt eraldi juhtmega ja lülitiga, et võtab see otsa aku pealt voolud, kui see mujalt see ei tule. Ja siis muidugi, nagu ma rääkisin, põhiline asi, võiks keti olukorda ka hinnata. See kett on mul praegu siin õlitamata. No loks on ta tegelikult pigem nagu suur, et natukene võiks siis pingutada. No see kette mul, ma arvan, kusagil 15 000 kilometrit sõitnud ka. Ja kui ma vaatan siit natukene hammasratteid, siis ma näen, et nad siit pisut kulunud on. Aga tegelikult selle hammasrattega ma selle hooaja päris kindlasti ära sõidan.
ja kui ma hakkan siin õlivahetus tegema, siis ma võtan siit eest esimese hammasrattel ka katte maha, et siis on mul ilusti näha, et milline ka see esimene hammasratas välja näeb. Et jah, noh, siit ka natukene tuleb siit eemale, et pigem võiks natukene seda ketti peale pingutada. Ja õhufiltrit ma suure tõenäosusega täna ära ei vaheta, küll aga võtan siit selle katte maha ja saame vaadata vähemalt, mis seisus see filter on ja võibolla siis õhukompressoriga lasenda pisut puhtamaks lihtsalt. Kindlasti meil kevadel mõistlik ka pidurid üle kontrollida. Minul on siin taga siis trummel pidur nagu näha on ja tegelikult ma olen nii palju tubli olnud, et ma sügisel panin siia täiesti uued klotsid sisse, nii et sellega mul mingisugust probleeme ei ole ja pidur töötab väga hästi. Siin veel panin kevadel ühe vähe tummisema siis vedru ka. Siin oli vana peenikene vedru, mis oli natuke ära väsinud. Ehk kui ma piduri pedaali alla vajutasin, siis ta nii-öelda tahtnud üles tagasi tulla, kuna vedru oli jäänud juba liiga nõrgaks. Nii et see probleem on mul ka ära lahendatud. Ja kui me läheme siia ettepoole, siis esimese piduri klotsid on mul ka vahetatud. Kui siit kenasti näha on, siit on näha nüüd seda piduri klotsi pinda, et seda on tegelikult siin ikka väga palju ja tegemist on täiesti tutikate klotsidega mul. Ma arvan, et ma leian üles veel fotod vanadest piduri klotsidest ka. Esipiduri klotsid olid äärmiselt kulunud, ma ei olnud seda nagu jälginud, et kui paks see pind on, aga lihtsalt ühel hetkel ma kuulsin, hakkasin niimoodi sahistama, ehk siis see metall käis vastu metalli, oli koletse metallini välja kulunud ja siis mõõda seda piduri ketas käib, siis ta hakkab niimoodi sahisema. Autodel on täpselt samamoodi asi. Seega piduritega on minul hetkel nagu korras, aga kevadel tasuks kindlasti ka tsiklit tuled üle vaadata. Mina enda rattaga käin palju metsasõitmas ja tuled võib ka niisama katki minna, et esimesed tuled nagu visuaalselt on terved. Tuleklaasik katki ei ole, kui see esi tuleklaas on ka terve. Vaatame tagumisi ka. Taga tuleklaas on terve, aga suunatuled tagumised on küll sellised lippadi lappadi nagu näha, siis see kumm on niimoodi hästi nagu ära pragunenud juba. Ja mõlemad tuled mul tegelikult seisavad ka siin teibi najal, aga sellepärast ma käsin täna poest läbi ostsinud, et 20 eurised suunatuled siis. Ja need on plaanis täna siia külge keerata. Võtsin tsipa väikesemad ka, et äkki ta natukene nagu siis raputab vähem, et need on nii suured tuled ja sõidad kusagil metsas, nüüd kõige hüppavad niimoodi, et sellepärast ta kindlasti ka kulutab seda kummi siin läbi. Aga võtsin ka tavalised alogeenid, mitte siis LED tuled nagu tänapäeval siin moes on. Ja seda ka lihtsalt sellepärast, et siis ei ole mul vaja releesid vahele panna. Kui te panete tava halogeen pirni aseme LEDid, siis on vaja kindlasti releed vahele panna. Sellised väikesed elektroonika jubinad. Ja tegelikult kui tehases on pandud rattal ikkagi halogeen, siis ei tohi neid vahetada ka ise LED tuled vastu. Aga muidugi kui visuaalselt on nagu tuled korras, siis võiks ju need üle ka korra testida, kas nad üldse põlevad. Lükkan siit süüte sisse. Nii, ees tuli põleb kenasti. Ja. Nii, kauk tuli vilgub ka siin. Ja. Ja siis vaatame taga ka. Taga tuli põleb ja testime siis pidurit ka kohe. Piduri test lihtne, vajutan jalaga piduri hooa peale kõigepealt jalahoob, siit töötab ja siis käsi hoob ka. No, siit võid käe ette panna, siis on ka näha. Ja. Nii et tuled ka kõik ilusti põlevad ja võtame süüte uuesti välja. Siis üks asi, mida võibolla tasub veel jälgida, on ka need simmerid, et need kulunud ei oleks. Ja õli siit mordi vahelt välja ei ajaks. Vähemalt sõiduel ma midagi aru ei saa. Mul on siia pannud sellised neopreenmaterjalist katted peale. Et noh, siit vähemalt siit alt niimoodi küll näha ei saa. Ma ei hakka siit alt neid lahti võtma. Et selle neopreeniga on ka. Ma ise vahetasin need ära originaalide vastu. Originaalid olid siis enne. Ja et näem, natukene lihtsalt edevam välja, et need originaalid olid sellisest kummist ja üsna noh, silmale lihtsalt on ilusam vaadata neid uusi, küll need on praegu mustaks läinud.
kuigi netis see video, kus ma vahetasin, seal keegi kommenteeris, et tegelikult see neopreen nagu kõige parem ei ole ja seda sellepärast, et need jäävad niiskeks, kui siit kõvasti vett saad, et see kumme ei jää nagu niiskeks, aga noh, ma ei tea, ma arvan, et sõidu ajalt ikkagi kuiab üsna kiiresti ära ka see neopreen kate, et ja et neid on kindlasti vaja, kui siia kivid peale lendavad, siis nad teevad sellised väiksed täkked sisse ja see hakkab lõhkuma siin seda amordisimmerit ehk tihendit ka nagu ja siis ta hakkab siit amordi õli välja ajama. Õli ma olen ka kunagi parem korra juba ise vahetanud, et neid täkkeid, noh, isenesest neid poleeritakse ka välja, et amordi need nii-öelda torud on pigem nagu kallis osta. Ja no ma arvan, et ega siin tegelikult mootorrattal nagu palju muud ei olegi vaja teha, et kui isenest mootor kõik töötab, on kõik hästi. Jahutusvedeliku ma sellel korral vähemalt vahetama ei hakka. Sellega on ka huvitav lugu, et ma olen mitu aastat või järjest mõelnud, ma vahetan ära. No ma ei tea, võibolla ma vahetan hooaja käigus kusagil ära, aga täna mul seda plaani nagu teha ei ole. Aga hakkame siis töödega pihta ja esimene asi, mis ma ära teen, ongi õlivahetus. Vahetame õli ära ja alati on ennem hea lasta mootor soojaks, siis on õli pisut vedelam ja tuleb paremini siit mootorist välja ka. Ja jätan endale siis selle peakaamera niimoodi külge, et siis on täpselt hea näha, et mida ma konkreetselt antud hetkel teen. Siin on siis õlifilter ka. See oli midagi 7 euri. Et uus filter läheb siis vana asemele lihtne. Aga kuna mul akku on juba peal, siis ma selle paneeli panen siit tagasi, kuna see ei pea enam siit eemal olema. Ma ise paigaldasin rattale need kukkumisraamid külge ja siis ka kohvriraamid. Kas ta nüüd läks? Läks küll. Ja kuna mul see sumps ei ole siis mitte originaal, originaal on selline kitsam, siis siin pidi natukene ümber asju ehitama ja ega see muud ei olnudki kui haamer kätte võtta ja natukene siis korrigeerida sumpsi kuju, et see kohvrikinnituse raam mahuks siia ilusasti ära. Ja kusjuures see raam on üks nõks uuema mudeli oma ja siin käis sumpsi torul ka selline kuuma kaitse peal. Aga kuna see toru läks nii siia sumpsi toru vastu, siis pidin kahjuks selle kuuma kaitse ka siit üldse ära võtma. Aga noh, ei ole see siia mind seganud ka. Ja alati üks väga mõnus asi, kui tsikli juures on vaja mingisugused töid teha, on see, kui teil on see mootorratta pukk olemas, millega saate siis ratt üles tõsta. Hopsti. Et nüüd on mul ilusti stabiilselt ja seisab täpselt otse. Siis on kõik võimalike nagu õlisid ka parem vahetada. Minu rattel on niimoodi, nii palju vana rattas, et tal ei ole ka õliakent olemas, vaid sükka asi, mida tänapäeva ratast ma arvan, et ühelgi näen, on see, et minul on siis õlivard, aga üldse käib see asi siin. Praegu siin taset nagu hästi näha ei ole, sellepärast mul mootor just ennem töötas siin soojaks selle ja mulle tundub see auk täpselt selline spetsiaalne koht, kuhu on hea see õlikork panna, kui ma õli juurde valan. Aga muidu jah, et tasub see õlikork lahti võtta. Et kui ta alt nüüd lased õli välja, et see tekiks vaakumid, siis ülealt ta saab õhku peale ja laseb ilusti tervest mootorist õli välja. Ja hea asi kõik võimalike selliste hoolduste juures on ka see, kui teil on selline karp olemas. IKEA sain selle mõned eurod ja siin on siis hea komplekteerida kõik võimalike kruid asjad tööriistu siin hoida, et nad läheks siin teepeal kusagil kaduma. Minu rattel on siis niimoodi, et õlifiltri kätte saamiseks ja õli välja laskmiseks on vaja see esimene kaitse siit ära võtta. Ja siin ma ei tea, milline see originaal on. Ma arvan, see kruvi on võibolla originaal, et tegelikult ta peaks hoopis selliste kruvidega käima, ma arvan. Aga noh, ilmselt on ära kadunud ja see on asendatud nagu poltidega kunagi. No nii. See kaitse siit käes. Mõistlik on kõik võimalik sodi kaalata siis välja visata. Õli välja laskmiseks on mul spetsiaalne kaus ja siis spetsiaalne tooli seljatugi ka, kus on hea jalgu toetada. Ja siit see tuleb siis lahti võtta. 17 äkki. Ja seal kõvasti kinni kerrand.
No nii. Nüüd tuleb ilmselt juba näpuga. Vaatame, kas... Tark on õlivahetuse ajal teise kinda panna, see määri neid liiga ära. Nii, nüüd keerame selle lahti. Ja hakkab siit kohe õli välja tulema. Ups. Ja noh, ma alati teen selle õlikorgi ka ilusti paperiga puhtaks. Ja oli filter on nüüd siin all ja et ma sellele paremini ligi saaksin, siis ma võtangi kõigepealt käigu hooba eest ära ja siis selle plastiku ka, mis katab siis esimest ammasratast ja käigu hoovaga on see, et noh, mõistlik on iseenesest mingisugune jälg maha teha, et panete pärast sama kõrguse peale tagasi, kuigi minu rattal ta ongi natukene liiga kõrgel, et ma olen siia küll mingi jälje teinud, ma näen, aga katsun siis pärast sipa panna, et see oleks all pool, et siin varbaga parem siin käikul ülitada. Võtan käigu hooa lahti. Et jah, seda ma teen lihtsalt sellepärast, et siis on mugavam ligi saada igale poole. Sest muidu seda filterit on üsna keeruline kätte saada. Nii, tuli ära. Ja siin all on üks kuuskant. Siin on jälle muidugi, võiks need olla kõik täpselt nagu ühed ja samad. Mitte, et üks on mingisugune number 10 ja siis on teine on kuuskant, et siis on sul vaja mitmeid erinevad tööriistud. Võiks nad pigem olla siis kas kõik juba kuuskandid või kõik kümnedagi, noh. Ma eeldan, et siin on jälle kunagi midagi kasum läinud ja siis keegi on vahetanud need polt ära siin. Nii, nüüd tuleb see katta siit ära. Siit tuleb igast huvitavad sodi ka välja. Noh, mõistlik on see katta ka. Puhtaks teha kindlasti. Ja no see ammas ratta on juba tsipa. Ma ütleks päris kõvasti kulunud. Siin on näha, kuidas ta ei ole enam nagu, ta ei ole nagu ühtlane, vaid need ambad on nagu kuidagi ka kaarega tekkinud, mis on, ma arvan, et tähendab seda, et siin tuleks lähemal ajal ikkagi hammasratas ka ära vahetada. Ja tsiklitel siis vahetatakse niimoodi, et mitte see vahet ühte hammasratast, vaid siis vahetad juba nii esimese tagumise kui ka ketti kõik koos ära. Muidu kui sa jätad esimese ammasratta, või tähendab vahetada, oled ma nüüd esimese ammasratta ära, siis tal tegelikult see hambamus on nagu vale võrreldes tagumisega ja siis ta hakkab kohe sööma seda teist ammasratast ja ketti ka ära, nii et need tuleks alati kõik korraga ära vahetada. Aga noh, kuna mul täna kohe uut ammasratast ei ole, siis täna jääb mul see töö tegemata. Nii, vaatame, laseme seda õlifiltrit ka natuke lõdemaks. Et õlifiltri võtti, ma arvan, see on nii kinni, et ma seda kättega ei keere kohe lahti. See siis muidugi oli kunagi lühema kettiga, aga ma olen... Ma ei mäleta, mingil asjal ma vahetasin filtrit või midagi vaja lahti keerata, mingi suuremat asja, kes ei olnudki filter, et siis panin siia ise ühe vana jalgratta ketti. Nii, kumma pidi see siis tuleb? Jah, nii pidi. Tuleb see siia ümber saada. Ops. Tal on ees on üks tangid. Nii. Ja on päris kinni nagu. Nii, aga kus ta pääseb, eks ole? Siit tahab ka kindlasti natuke õli välja tulla. Ops! Ei taha seda siia laste. See vann on küll üli asi. Vanasti ma lasin lihtsalt, oli mingisugune kanister, mis oli nagu pooleks lõigatud ja lasin õlid sinne. Aga see vann on lihtsalt suure avaga. Meil mingi 5 liitri näki. No nii, laseme siit ka siis natuke tal nõrguda ära.
Ja 17 võtti keerab selle õlikorgi siit kinni uuesti. Opse. Tasu siin üle pingutadagi. Et siit kindlasti tasub see pind ilusti puhtaks teha. Et siis on niimoodi, et jääka kummi vahelt kusagilt. Selle kummi tihendi vahelt tähendab. Ei hakkaks mingit sodi vahele ja siia kusagile. Nii. Siis tuleb uus filter võtta. Ma selle katta ära. Ja kui filtrit vahetada, see on autodele kõikil samamoodi. Siit on natuke näha, et tihendile on õli peal, aga see filtri sisse ka. On niimoodi, et alati pannakse siis uut puhast õli natukene sisse, ennem kui filtri külge panete. Ma olen siit aast üsna julgelt pannud kohe niimoodi. Hops. Mõni võibolla paab natuke vähem, aga noh, last olla. Nii, ja siis paneme uue filtri samasse kohta, kus see enam vana oli, eks ole. Et õlifiltritega on ka, noh, muidu on räägitud, et täitsa piisab kuidagi selle lihtsalt käega kinni keerata. Aga kuna mul on siit nii kehva ligi pääseda, et siis ma pigem ikkagi aitan siit natukene selle filtri nii-öelda võtmega kaasa. Ei ole kõige lihtsam. Tõmbame siit korra paperiga üle. Et noh, ega siin ei leki nagu midagi. Selles ma üsna kindel. Nii ja nüüd õlivanni võib juba eest ära võtta. Seda enam siin hetkel vaja ei lähe. Õli filter on nüüd vahetatud. Õli kork on tagasi keeratud. Ja nüüd ei ole muud kui ma võin siis selle nii-öelda hammasratta kaitsme kaasi ja tagasi panna. Aga jah, et hammasratas, nagu ma ütlesin, siis tegelikult päris kulunud on. Hambad on juba piltu peal. Et see tuleks kindlasti selle hooaja jooksul kaasis veel ära vahetada. Ja noh, ega siin mingisugust kunsti polegi, kui kõik vastupidises järjekorras nüüd tagasi keerata. Ja paneme selle hoovaga tagasi. Ja nagu ma enne ütlesin, et ta võiks tiba all pool olla. Siis ma vaatan kõrre. Nii, proovime niimoodi. Siin mul väikene jälge on peal, et enne olid sipa kõrgemal. Et jätan ta praegu alla poole. Eks seda sõiduval peab vaatama, kuidas ta nagu tsiklisaapaga vahetada on. Et noh, ega seda pärast hiljem on samamoodi lihtne reguleerida. Siit lihtsalt see lahti ja saad juba nagu seda asukohta vahetada. See on hea lihtne süsteem. Nii, sellega on tehtud asi nüüd ja võib uue õli sisse valada. Ja nagu ma ütlesin, et minu rattel on siis õli varras, et õli aknega natukene lihtsam. Saate kohe jälgida, kuidas see aken nagu täituma hakkab, et mina pean vahepeal siis valama, siis jälle vardega võtma, kus kaugel ta on ja siis jälle välja võtma. Aga no midagi teha pole. No tegelikult on kusagil manuaalis kindlasti ju kirjas ka, et kui palju seda õli peab siia panema. Aga ma ei ole kunagi neid numbrid jälginud, et hakkan lihtsalt panema ja siis vaatan, kuidas ta läheb. Ja kusagil viimased, ma arvan, 4 aastat ma olen kasutanud Motuli 5000 õlisid. See on siis 10V40, 4-taktilise mootori oma. Ja no ma ei tea, lihtsalt olen jäänud nagu selle peale, sest seda on Kuressaares ka koha pealt alati nagu saada, et ei pea kusagilt netis tellima, kui kiirelt vaja on. Ja nagu ma seda ka ütlesin, siis minu ratas nii-öelda sõidu ajal võtab ka natuke õli kusagil 1000 km peal liiter, nii et mul on kodus seda alati olemas ja teinekord tuleb siis lihtsalt nagu juurdega valada. Aga noh, siin ongi nüüd protseduur, et panen õli, noh, mingi 2,9 või midagi sellist liiterit võibolla läheb siia. Ja teks ma siin panen, lasen tal valguda ja siis mingil hetkel jälle vaatan, et kus kaugel see tase nagu endaga on. Samal ajal, kui ma lasen siin õlil valguda, on
mõisik näiteks ka kette ära õlitada. Kasutan siin jälle Motuli toodet, olen seda aastaid kasutanud ja tegemist ei ole siis mitte sellise õlispreiga, nagu tihti mootorratturid kasutavad, vaid see on selline pasta. Et ma tean, motomatkajad on seda pastat nagu kiitnud, et ta püsib nagu kaua peal. Et ta püsib nagu... Kas see oli see... Ma hakkasin praegu vaatama, kas see oli see tutu, kus mul tagant ajas üks välja natukene. Aga vaatan korra, kas ma saan siit. No ikka tuleb välja. Et siin on siis jah selline pintsel otsas. Ja sama pintsli kaen siin laiali. Ja noh, ega seda tegelikult igale poole nagu ei saa pea panema, kui kett hakkab ringi käima. Siis kett ajab seda kisega laiali. Ja hästi hea muidugi ketti õlitada, kui on see tagumine nii-öelda tsiklipukk olemas. Ideaaliseks meil on muidugi keskkarg ka selle rattel olla, aga kuna ei ole ja ma ei ole seda lisavarustusena juurde ka ostnud, siis praegu saame ilma selle takkama, et sõidu ajal on mul nagu kehvem õlitada seda ratast. Siis ma teengi niimoodi, et ma määrin kusagilt ära, siis lükkan tsiklit nagu edasi, siin 2 meetrit ja siis panen järgmisse kohta seda õli peale. Või tähendab kettipastat. Ja no panen seda kohe niimoodi tummiselt siia. Last olla, mul seda kraami on. Ja tal on see ka, et ta ei pritsi nagu väga palju laiale, kui ma nüüd sõitma hakkan, et ta ei määri nagu nii-öelda velgere. Ta on jah külmaga ju tegi. Kuigi praegu, ma ei tea, äkki on 2 kraadi sooja. Aga noh, ta on talve läbi mul siin ka garaasis olnud, et ta on suvel olnud ikka palju vedelem see pasta. Korralikult koos asja kõik. No nii, lasta nüüd olla. Kett on määritud, siis vahepeal korra vaatan ka, mis kas kusagil maal on. See oli ka siit mootori oli nagu valgunud juba. Tahab ikka veel saada. Ma ei ole siit palju pannud, kui mäki liitri panime juba. Ja kindlasti kõike seda, mis ma praegu teen, tasub siis kodus mitte järele proovida, sellepärast, et mina ei ole õppinud tsiklimehaanik. Ma teen lihtsalt enda kogemust järgi, nii nagu ma olen alati teinud. Ja mul ei ole kunagi ühtegi probleemi olnud, nii et võibolla siis on midagi enam vähem nagu hästi läinud. Või siis on ratas vähem kõik valesti tehtud asjad andeks annud. Vahepeal nüüd, kui see mootori oli alle valgub siin teisel pool ratast, siis võtame selle paneeli ka lahti ja siit alt me saame õhufiltrile ligi. Et vaatame kere, milline see õhufiltriga välja näeb. Siin on ikka kohe näha, et siin on nagu liiva vahel. Et selle võiks siit kõik kompressoriga puhtaks lasta. Lasime selle siis kompressoriga natukene paremaks, et kunagi ma sõitsin ka tsikliga siin Saareval metsas ja hirmsed hekkas kuidagi mootori kinni pooma nagu, siis ma mõtlesin, mis jama see on. Läksin ühe tuttava juurde, kes tee ääres elas ja vaatasin, et filter oli päris selline liiva ja igast odi ju värki täis, et lasin seal ka tuttava juurde siis kompressoriga puhtaks ja kohe oli ratas korras ka. Natuke vaatame ka, mis siit paistab. No jah. Et panen selle tagasi. Väga ettevaatikult praegu keerama selle trellige. No siin mingid vinti üle keeraks. Ja võib selle paneeliga tagasi panna. Õhufilter selle rattel maksab kusagil mingi 15-20 euri. Selline kulu tal umbes on.
kuidas teiste ratastel on olnud, seda ma ei oskagi öelda. Kui tekib küsimus, et mis siin on, siis see on kütuse kraan, lihtne on, off ja reserv. Et siklitel on siis niimoodi, et on mingisugune kogus kütust, ütleme no, siia maani ja siis ta hakkab nagu puterdama, et ei saa kütelt kätte rohkem ja siis keerab kraani ja reservi peale ja siis seal on mingisugune 3-4 litrit veel, et ongi siukene, keeran niimoodi mööda seda kusagil. Et siis saad nagu natukene veel sõita. Kõlab nagu loogiliselt. Et asi on lihtsalt selle jaoks, et ma saaksin aru, et mul mingil hetkel hakkab nagu kütus läbi saama. Mul on selline vanakooli ratas, et sellel on ka toore klapp. Nii, aga ennem kindlasti tasuks mõelda korra üle ka. Filter see uus õli, kraan see kindi. Uus õli see sisse. Siit sai kord peale keeratud, ehk siis kõik peaks siin olemas olema. Paneme süüte ka sisse, siis läheb paremini. Mootor külm. Nii, aga funksib. Aga tsikli hoolduse mõttes ma siin rohkem nagu midagi ei teegi. Õlifilter see uus, õli on uus, kõik asjad siit uuesti kinni. Vaatasime üle ka ja puhastasime ära õhufiltri. Vaatasime refid üle, tasuks võibolla hooaja jooksul välja vahetada. Ja siis hammasrattad ja kett tuleks ka välja vahetada, sest need ikkagi kulunud on. Ja muud asjad oli korras, tuled põlesid, pidurid vahetasin juba sügisel ära. Said siis uued klotsid nii taha trummlisse, kui ka ette ketteid vahetanud ei ole. Ja võtam siis selles mõttes järgmise asja ette, kes hoolduses tahab rohkem teada, siis see osa on läbi, aga vahetan ära need suunad tuled ka veel. Paneme taha uued suunad. No nii, ma olen vahepeal jõudnud nii kaugel, et teise poole siis ka ära teinud. Samamoodi, nagu ma teisele poole tegin, et võtsin siit siis juppi maha ja aga ikkagi ma ühel hetkel vahetan need juhtmed uuesti ära, et see, et need jäävad niimoodi lihtsalt siit peenikselt, see on nagu jama. Et ma toon täitsa kaabli nii-öelda nende katetega siit siis ühel hetkel siia kohta välja. Praegu tuleb siia veel mõned nipukad peale panna. Ja siis loeme selle asja ka hetkel vähemalt lõppenuks. Nüüd on kass, on ka mingid porised jala eeled siia peal teinud. Või kappa eeled. Nii, vaatame siis, mis häältu teeb. Tibi-tobi. Tip-top. Et noh, nüüd need juhtmed on praegu, nagu ta siit jääb. Nii palju ta siis jääb praegu välja. Aga noh, eks ta töötab, ega sellega midagi juhtu. Tuled põlevad ja see on kõige olulisem. See seib.